Hi guys, welcome. Sa nou ton nou ka an ti chanel la, jen nou ka kon la mwen nan tou gen kounye la, sa se denye voyaj mwen vo ane 2021, so jen nou ka la. Mwen kon tou gen mwen mwen stresse nan yon sa, so mwen skye yon nan yon pot lan, jen nou ka mwen tou yon, jan yon moun la do. So apre stop sa mwen posese nan denye stop mwen yon sa. So yeah, yon mwen let mwen happen. Mwen kon fe paske mwen skye yon pi mwen va kon familiarize avek yon, sa se deuxième femme kontre. Mwen fòm te kontre, se lèm tan se. Mwen fòm te kontre se te komanseman ane ya. Sa yi deuxième fòm kontre, mwen va kon familiarize. Mwen just kote mwen ga ouwe kote miye, mwen mwen ga kon kote pou mwen desan. So, mwen skye yon pi mwen gen lan telefon an tou, mwen cheke chak kote ki mwen se mwen va kon fin abiti avek. Jan tou yo machin. So, mwen wè nan yon pot nan guys. But don't shave it, meni. Shave it, I'm gonna come on. Something I don't come on. I'm shaving blow dry, innit? So, yeah, guys. Guys, bonsoir. Oui, vous regardez là. Well, bonsoir. Mwen se denye fam nou te wèm, se te lem te nan bus la, nan treyam da wala import la, so, kounye la, mwen getan rive, mwen pou ale a ki se Chili, apre 8 et tan avyon. Materi avon bon bize, avyon man ki ale kitem, ti moun gen histwa pou nou, ti moun gen histwa pou nou. Oh, korona, makaten ki lem korona fini. So, kounye la, so kote mbase, mal de manje. Nan fatige, mwen gen histwa pou nou, ti man, gen histwa pou nou. Mwen sa telman strik, tou kesyon bagay korona, sa yo fòge asirans, fòge se lò bo. So, yeah, this has been fun to want to update, guys, because, why I gotta fatige domi nan jem. So, mwen lek mwen tem pralem, mwen jis al dormi. Geta pou manchin nan sot depot la, sak pi fon yon kom, fe yon resevwa pou manchin. Mwen sa yo pa men ouvri, yo di yon ouvri, fem. I don't know, trip sa pa ale biye men, pou mi fwa mwen konem nou trip ki pou mwen tout problem kon sa, so. Yeah. Oh. Mwen se mal, kou don mene tout bay sa yon. Oy! Hi guys! Bonjour, bonsoir. Je tiens fait 3 jours. Dans Chili. M'a fait mon vlog, guys. M'a fait un lycée. C'est pour ça que m'a fait mon vlog. Parce la monnaie là, je dis samedi. So, le pays où je suis la monnaie, c'est tellement strict. Like, une grande histoire pour nous dire qu'on va matin n'importe là. C'est tellement strict. Je dis samedi. On va sortir. On va sortir. So, payer en quarantaine. M'a comprendre, il va faire ça. Les samedis à dimanche, les week-ends, nous avons sorti parce que la semaine, nous avons travaillé. Bon, ils mettent une zone payée en quarantaine les week-ends. Avec nous, on va faire 15 les week-ends. Mais ça, c'est smart. Parce qu'on est les jours de la semaine, on a travail, et les week-ends, nous mettons payé en quarantaine militaire. Nous mettons un militaire dans la rue, on a des armes. Dans la rue, il y a encore beaucoup de balles là. On va pouvoir aller essayer de la carte. So, kounye la mwen vini fon ti flane, mwen vini nan zon sa, but apparemment nou jem di nou deja, se kounye nou kon mwen baka fanyen, pase jodi dimanche. Guys, mwen chou moun sa?
Yo pe sa. Yeah. Yes, bonjour. Salut. Bye bye. You big head. So guys, back on this back post the videos because back when we're going like before my phone can buy. So nous as inside the dernier vidéo que posté le venu dans pays ça déjà. Yeah, c'est bon là mais là c'est bon moi c'est ça. Yeah, c'est non zone ça mais là. Et puis c'est là que moi là pas vraiment côté pour nous parquer parce que je me dis déjà pas une activité les samedis les week-ends. Côté pour parquer pas ouvrir tout ça so pas juste là quand même. Moi faut essayer que juste que me développer mon high. Si me poster vidéo on après si me pas poster tout va voir. Good, let's go. What is this thing? So guys, I'm just parking the machine so illegal. See, I've been doing my Zil fi real. Yo mi narrête là, ma responsable. So, si mi yon machine sa, yon ka fel kamera? Alright, so guys, now nous campons dans côté bon, voilà, nous jouons côté pour parquer ma chambre. Puis nous campons là. What you doing? What you doing? Yeah, say hi. Say hi. Say hi. Hi guys. You big head. Nous va arrêter là pour vite non, faire photo nous rapide. Bon, yo dit que 40 et puis bis dans la rue. Like, that's right. That's all very like right there. It's cute. So guys, regarde, il y a soleil. So I'm just like parquet là. Même motif bon bon l'homme là. Et pas rien sérieux. Ça me pas grand qu'une activité comme c'est juste venir like et pas on va quand c'est une activité sérieuse. Ça fait pas de attention vlog, faire un vlog pour nous guys. So moi je filmer petit partie ça et puis m'a poster pour nous si vous voulez ouais. Guys, et c'est bon l'homme là, je ne sais pas. So yeah. Je vais vous marrer ça dans parce que sur les ranchos, moi je pratique comme pour aller les mois aller Dubaï. So yeah guys, et c'est là moi je viens chill pour le moment là. Je me dis déjà tout pays en train de bien comme zone ça me pense que Puerto Rico c'est historique. Mon ça est historique les découvertes. Historique que Puerto Rico because regardez, pas grand monde non fâche regardez. Il y a police dans la rue militaire ça yo. Bon côté mouivé parce que me quitte aux zones pour aller dans l'autre ville pour me ville là. Il y a un blocus, mettez police dans la rue à checker chaque machine qui passe pose des questions quand on parle qui sont pas fait. Right ça yo. Avant que qui sont rentrés dans la zone ça. C'était swap community. Stop transporter de une zone à une zone, non entre les zones non des machines police like militaire qui sont fait avec l'arme qui pose des questions. Donc ça aussi pas grand sérieux il faut retourner. Quand il aime te venir, il était pour monter paquet là. Non. N'importe là, so depuis montrer yo, dernier qui t'aime passer. Et pour qu'on ait payé, on fait couvert pour je te fais net like you fait couvert pour touristes. So je te fais net, so you fait couvert pour touristes maintenant. So
Agora vamos, la msou dernier fois me fin la like, c'est pour c'était New York. Plein moun nan la ri, regardez comment la ri vide. Là son bar, monsieur j'ai la tête plein. Chaise de yo a. Côté moun reste shit, travail ça, te gen moun tout a souhait. Te gen moun like nan la mer. Te gen bal, ta jouer, te gen musique. C'était côté mon festival, on va comme ça. Regardez qu'on y a les vide. Moun boy c'est la respecter loi. Well, il faut se respecter là, c'est pas respecter, il a fait au pays amende. On va comme ça. So, c'est pas ça que moun fait là. Même dans la rue, il faut mettre masque, tout ça. Moun dans la rue, regardez mettre des moun là. Je qui masque le visage. Même j'avais photo pour boy c'est la piste. Côté dans zone côté mieux là. Je faire 9 heures on va dans la rue. So, je me dis comme les bagages on disponible tout qui est dans comme si curfew yo on l'a pour sortir. On l'a pour entrer. Je faire 9 heures on va dans la rue. Ou tout le monde a pression sur la caille. C'est tellement strict. So guys. Yeah. C'est la moyen qu'on y est là guys. Moi avec un peu de monde. Je vais messieurs devant avec moi, il y a marché, je cherche côté plus haut. Puis on va encore voir quelqu'un plage ici là. Regardez tout hôtel ça, tout building ça là. Il est fermé, pas un côté pour mon pipi, so. Oh mais on va aller là, oui, on va pas. On est fermé, ouais. Bon, je vais un côté plus haut, puis ouais le bois. Je vais un côté plus haut pipi. Baga plus haut pipi, il est fermé. Il est fermé? Je vais pick up sur petit monde. Je là, ça, ouais, ça c'était un. Moi, ça c'était son stage. Son stade qui est là. Le stadium, mon téléphone joué là-dedans. Je suis venu la dernière fois. On est la lit blanche. So guys, on va continuer effectivement dans la rue blanche. Et puis, nous encore guys. C'est juste que nous la moins ambassade Haïti en Chili. Nous ne sommes pas là. Nous avons un drapeau Haïti là. Nous là. Nous avons plein de là. Il y a un bon monde qui est là. Oh ouais, mais Haïti, je suis à l'autre bord là. Il y a un peu dans Kaisa là. Yeah, so même genre à l'ambassade Haïti, plein de monde chita. So yeah guys, so c'est la mienne là pour y aller légaliser un papier. À part de ça, c'est ça seulement que je fais là. So, je vais faire un petit update. Parce que pas vraiment faire un vlog sérieux. So, vlog ça va se le je vais juste couler tout petit bout de moyen et poster pour guys. So, maintenant c'est la mienne là et puis nous sommes en train de faire. Nous allons voir aller la caille. On y est temps qu'on dit back. Et puis nous arrivons. C'est hi. Bonjour, bonsoir, tout le monde qui regarde les vidéos. Allez, on est à cassette la rivière. Alright, so guys, je me fais mal. So yeah, vous savez ça tap pigo. Il y a un cap là là. Oh yeah. That's qui ça? Almas. Okay.
So, yeah, mwen pose ba sa la piko ba. Se sa piko, le lot peyi, mi nan peyi nou, fe go building, gane ti ba lan. Bon, sa Miami, sa piko, ti pa ti ba Miami, mwen ti ba kon sa. So yeah guys, se la ke mwen la nan mouman. So, je di a fem komye jou, je di mardi, je di a fem 4 jou sit la, we? 4 jou. So, mba wè mwen fè an yè seri, mba wè mwen vlog, mpati, mba wè mwen like, an fè aktivite, mble moun se nou guys, se jist bagay, de chouz personel. You know, just to enjoy entre nou. So, bagay yè seri, so, kom te vina ambasad la, mte de moun se nou kijan sobe, pou nou yon kapman de kijan sa asamble, se konsa asamble nan la wè a yè seri la. Mwen mwen ba la, ti chasi nou, mwen yap von, mwen moun la kap von, koman sofen free, de ou sin ga yon machin lout bo la. Bon foti zoom in moun kap van, ba an sa la van la, nou ka wè ti kwat la, kap van e ba blan la dan, enje ko blan, e ba ou mble plan. Sa nek sa gen move kon sa, ka wè rout bo la, bakon sa yap van, yap van bagay, men ba eto mwen eto kou krem le move vat lo bo la, ka wè moun yon. La yap van, so yon preske final, epi gen ple moun la, dep talè mchita la, li fè yon ban chale. So, yeah guys, apene nou avem mwen, le mwen konye bale asi konti ba moun se ba sa ma ou nou le mwen nou kon petet se lem nan avion, le mwen kretounen la kamon na waman kon ba we. Peace. 150 meters, there's any lane to turn right on the way around Yonkers. And that's it. There's any lane to turn right onto Yonkers. Hi guys, kontan pou mwen retouve nou boy sit lan. So, kounye la, nou fek rive la kay. Nou vin nan mache kounye, mache son nou preske lage. Nou vin achete banan. Efe banan peze, ok. So yeah guys, mwen nan mache nan wate mwen bavle ditan tou kon solay nan peyi sa te a sek pousye. Yon kon son temon. Jezi, sa fi mal son Florida. Yon solay teman, el feji ma fe de l'eau. Sa rete. Wajen ni? Yo gen ta feme? Sole la. E moun sa mwen chita lo bola. Avon yavon? Hi guys. On se to break. So, yeah, no resorts. So, je di apres ke se tenye joun pou ale na peyi. Nan resort sa mwen kan loka kwa baisa di like the price from a bed like c'est dans la rue manger right side is really nice. Ça I'm trying to so how is it? Ay, sérieux, tu es là? Bonjour, bonsoir. Ça me demande de regarder les vidéos. Dis qui m'ouvre. Hi guys, it's really nice. We just took the ice cream. La. So Karen Panisha, back when we filmed a propaganda, but it's very nice. So we take the boot ladder. Right here, it's really nice. This one, like this area right here, is just really cute. That woman, this was.
Yeah. Wait, what is that? Why would you over him? You're so high. I'm so short. Like, what are you? Okay, guys. So now, are you not going? Nobody say funty bowling, but if I'm here, you there every. But I can please get you one under, so I'm just a luck, I know. So yeah, I'm just a luck, I know. Every that say, and there you are. I'm gonna do it, guys. It's like this. It is this cute. Ok, so juste à marcher pour le là. C'est à 1er janvier, guys. C'est à 1er janvier, puis ça marche dans l'ambiance. Bon, ça me tape le café, ouais. Jean de l'eau, ça glace là. Ça nous fait fort. Bon, une fois, c'est là. Donc, dans les faire fort, on va toujours chaud. Mais c'est là. Son chaud. Et puis, la faute du marché, et puis, dans la caille. Deixei mal para o bora, porque ele é muito deixei mal. Que não vai abrir. Ok, não vou chamar meu foco, vou chamar lá aqui. Oh, il faut un problème. On va que me connaître là, on va pas chamar là. On va mettre l'équipe pour là. On va pas le connaître, qui me connaît. Plage, pour aller entrar dessous, mais on peut dans marcher en shell, mais ouvert, puis on va dire souvent ici, on va dire. Je vois nous ça fait ça, on va dire. Alors, on va dire, on peut dormir dans le frigidaire, et puis commencer à me déglacer. Comme oui, c'est plus bon summer qui est, et puis bon, comment puis bon température qui existe pour nous là, mais baba, on est tout là. Elle fait chalet et chalet le fait, ok? Chalet. Ouais, ici, le chalet va casser. Ça va monter là. Elle va monter non? Ah, la madame marche dans la maman non? C'est là une dame qui t'a baillé de l'eau jusqu'à ce que me déshydrate pour relayer un peu. Donc, il faut qu'on dise ça. Là, nous ne pouvons pas marcher de garder, nous faisons une marche de soleil là.
stability. So cute. Ko toilet la la yo tingin toilet la moy banyo. Mati la. Ya. Ini sawa. La vi n'a pas. Nou fin a dom nan. N'a manje nou fin a dom nan. Wa koze. Et dam fin mande la oui. Wa je nek sa ou fwek nou. Mwen gen tap nou sa. Quand mwen mode dîner yo bon clair pour moi les va venir au me compléter là. On peut mettre tout fouet oui. Pas manger nous. On va avoir une Comment faire pour compléter la fouette? Donc tu vas ça, on va nous là. Il y a les potes à cette dans là. Comment fait qu'on est libre à la fouette? Non, moi-même, non, quelqu'un qui respecte moi même. Nous, pas de la moquer bien. Complètement, on a tout fait, Michel, ouais, là. Oh my God! Oh really? Quelqu'un qui respecte moi parfait. Dîner au bon clair. Combien de ça? Ouais, voilà. On dit que ma femme est bonne machine non mais avec ça me donne en Ah, tu vas bien? machine non. Ah. On va les faire ça. C'est le vieux braille. Oh non. Ça n'a pas un petit chien pour capon. C'est pas pour voilà, quelque part. Une poisson, pas. Non, c'est une petite soupe de faire avec le matin. Tu vas le matin avec le pain dans Hola, ¿cómo están? Bienvenidos. Les dejo el código QR para que lo escaneen en la carta. ¿Sí lo escaneen? Ya voy. ¿Qué me salta? Kali na avec téléphone moi. Ba ko na ka scanner lo. Et ça, il fait chalet, doit glacer ou dire donc non so aí você vai ver onde você tá. Muito lá vai colher do samba com que põe o que colar fé aqui. So, já não vai lá cair no diferente. Tira ele lá. Ligue à 8 heures. Fais bon ici. Bah on est non. Dans la mer sortie au marron non. Le bar glace. On va marcher, on va faire nous dos, faut pas la faire nous. Oh. Yo son bel petit monde qui avait yo. Non, c'est sorti, on pourrait dire là. Mais gros nèg ça même d'autres ni même. Elle fait frézi. Ouais, ça va fouet.